Ӕрвылмӕй мидхъуыддӕгты министрад Дзӕуджыхъӕуы араздзӕн егъау рейдтӕ. Архайдзысты дзы Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени, тӕрхондоны пъырыстыфтӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон ведомствӕты специалисттӕ. Ивгъуыд къуыри барадхъахъхъӕнджытӕ басгӕрстой дуканитӕ, агуырдтой ӕнӕ акцизӕй карз нозт, уыимӕ тӕссаг буаргъӕдтӕ чи уӕй кӕны, уыдоны. Тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы кусджытӕ номӕй-номмӕ ӕрзылдысты хӕсджынтыл. Паддзахадон инспекци та йе ргом аздӕхта шофырты уагхӕлдтытӕм. Приоритетным направлением является профилактика подростковой преступности, недопущение совершения преступлений несовершеннолетними, а также в их отношении. Министерство внутренних дел по республике обращается к жителям не быть безучастным к проблемам граждан, которые попали в трудную жизненную ситуацию. Оказывать содействие органам государственной и муниципальной власти профилактике проявления преступлений и антиобщественных действий. По всем возникающим вопросам по охране общественного порядка и безопасности вы можете обратиться по телефону 02 или 59 46 00.